Gelin bu tarafa. Tamam ben size. Ayşe! Ayşe! Yaklaşın oradan. Çünkü yakınlaşıyor. خدمة عسكرية هنا تكون.